Meil on siis säärane olukord, et 3 erakonda on esitanud peaministri suhtes umbusaldusavalduse, nagu te kõik hästi teate, ja 2 erakonda on sisuliselt valitsuskoalitsioonist lahkunud ja peaminister ütleb meile, et tema tagasi astuda ei soovi. Meie arvates selline olukord ei ole mõistlik, arusaadav ega Eesti arengule ka mõistlik ega kuidagimoodi edasiviiv. Ja selles olukorras me otsustasime siis 5 fraktsiooni esimehed, et homme kella 13:59 on peaminister Rõivasel taandumiseks aega ja kui seda selle aja jooksul ei tule, siis see umbusaldusavaldus, mis on esitatud, läheb ka läbi. Ehk teiste sõnadega kõik 5 fraktsiooni seda umbusaldusavaldust homme toetavad, kui peaminister ei ole enne seda tagasi astunud. See on lühidalt kogu selle sõnumi. Mitte küsimus enesekindluses, vaid ülbuses. Ja me ei jaga peaminister Taavi Rõivase arusaamist, et riik ongi Reformierakond. Et kindlasti on valijad andnud Riigikogus ka neile jõududele mandaadi, kes moodustavad tulevikus toimiva koalitsiooni. No Eesti julgeoleku palju suurem oht on valitsuse vahetus Ameerikas kui valitsuse vahetus Eestis. See on minu meelest täiesti ilmne, aga siin tuleks asju ikkagi vaadata õiges järjekorras. Kõigepealt tuleb vana valitsus erru saata ja siis algavad läbirääkimised uue valitsuse tegemiseks. Tänasel päeval ei ole need isegi veel selles mõttes ju alanud, et milline see järgmine valitsus on, kes seal on, mis tingimustes kokku lepitakse. See saab hakata juhtuma alles pärast homset. Aga mitte sellest me ei pidanud. Jah, ei, see on selles.